Shalom, mejuah-juah man banta kekelengen ni Tuhan. Salam sehat, salam sukacita man banta kerina. Sope ras kita ngaloken suplemen PJJ-nta guna tanggal 5 seh 11 Oktober. Mari ras lebe kita ertoto, ertoto kita man Tuhan Dibatanta. Dibata si erkuasa, i bas paksa enda aloken kami kataNdu, Tuhan nampati kami, mereken pengertin, pengangkan si payo maka tangkas man kami kataNdu, janah banci pakeken kami i bas geluh kami. I bas Yesus Juru Selamat kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, kata Dibata ibuat i bas Pilemon 1 ayat 11 seh 16 bagenda firman Tuhan. Nai la ia erguna man bandu, tapi genduari erguna ia labo saja man bandu, tapi pe man bangku pe. Buah ateku si kukelengi enda genduari kusuruh mulihken man bandu. Situhuna ateku min i jenda nge ia ras aku, kidek ka aku bas penjara erkiteken Berita Si Meriah, gelah banci ia jadi gancihndu nampati aku. Tapi la ateku kupaksaken kam nampati aku. Ateku min si e ibahanndu alu ukur meriah, alu bage la aku nggit erbahan kai pe adi la leben isetujuindu. Banci jadi si erguna sirang ras kam kentisik, gelah banci ia ras kam rasa lalap. Genduari lanai bo ia budak ngenca, tapi ndauh ganjangen asangken sekalak budak. Ia me seninandu si meherga i bas Kristus. Keleng ateku ia, tentu lebihen ka pe kekelengenndu man bana, subuk selaku manusia, bage pe i bas Tuhan. Terjeng-jeng ngenca pengogenta, alu tema erguna kap teman man bangku. Tata nilai kekerabatan. Kekelengen ni Tuhan, rikutken informasi i bas AI nari, manusia ikataken sebagai makhluk sosial ntah pe homo socius. Engkai makana bage? Bagenda penjelasenna. Manusia adalah makhluk sosial, homo socius, karena tidak dapat hidup sendiri dan selalu membutuhkan interaksi serta hubungan dengan manusia lain untuk memenuhi kebutuhan, untuk belajar, mengembangkan diri dalam konteks masyarakat. Konsep ini didukung oleh kebutuhan dasar biologis dan naluri manusia untuk berkumpul, serta didukung oleh filsafat kuno seperti gagasan Aristoteles yang menyebut manusia sebagai zoon politikon, yaitu makhluk yang hidup berkelompok. I bas kinitekenta tek kita maka manusia tepa Dibata salah sada tujunna e me gelah bersosialisasi sada ras debanna. Maka nina Dibata i bas Kejadin 2 ayat 18, "La mehuli adi manusia e nggeluh sisada-sisada. Kuban penampat man bana, teman si cocok man bana guna nampati ia." Maka i bas kesempaten enda radu ras kita mulih erlajar kerna nggeluh bersosialisasi erpalasken ogenta sendah. Kekelengen ni Tuhan, Pilemon sekali ngenca sebutken gelarna i bas Padan si Mbaru. E me i bas surat Paulus man Pilemon. Pilemon ertina penuh kasih. Ia sekalak si banci kataken berpengaruh tengah-tengah perpulungen kalak si tek i Kolose. Sebab bas rumahna ibahan kerina kegiatan-kegiatan perpulungen. Rasul Paulus ngatakenca maka Pilemon enda teman sada dahin. I bas terjemahan Alkitab T.B. Lai edisi 2, teman sekerja ntah pe bas bahasa Indonesia masa kini nina kawan dan rekan kami. Ertina lit hubungen si mehuli antara Paulus ras Pilemon. Ituriken Paulus maka Pilemon enda sekalak si dem alu kekelengen nandangi perpulungen kalak si tek. Sebagai teman sada dahin, enggo icidahken Pilemon jiwa persaudaraan si tulus amina pe la sada suku. Ya. Janah pengkebet geluhna erbanca meriah ukur perpulungen. Erkiteken buah kiniteken si cidahken Pilemon e erbanca Paulus terkesan, seh makana inget Paulus rusur Pilemon i bas pertotonna. Ngataken bujur Paulus man Dibata i bas pertotonna erkiteken kiniulin si enggo ilakoken Pilemon. Selain berpengaruh, Pilemon pe banci kataken sekalak si bayak secara materi. Maka nterem si erdahin man bana, salah sadana e mekap Onesimus, ntah pe i bas Alkitab bahasa Karo igelari erguna. Onesimus i bas Kamus Garing ertina berfaedah. Inti bas surat si sada pasal ngenca enda e me pengajuk Rasul Paulus man Pilemon gelah nggit ngalemi kesalahan Onesimus si erdahinna ndai, janah nggit Pilemon ngaloken Onesimus erkiteken lit jaminen arah Paulus nari. Maka si Onesimus enda enggo ngakuken kesalahenna ras enggo jera. Kai kin si terjadi antara Pilemon ras Onesimus? Bagi si enggo turiken i datas, Onesimus e me si erdahin budak Pilemon, Lawes ia nadingken tuanna alu dalan si la mehuli, ya. Adi bas ayat 18 katakenna banci jadi lit utangna si la tergalarina. Sudah merugikan engkau ataupun berhutang padamu. Kedungenna jumpa ia ras Paulus bas penjara. Rancangan Tuhan tetap rancangan si mehuli. Bas penjara Onesimus bertobat. Paulus sendiri ngatakenca maka Onesimus enggo jadi anakna erkiteken kiniteken. Nai memang labo ia erguna man Pilemon erkiteken kesalahenna, tapi genduari labo saja ia banci erguna man Pilemon, tapi pe man Paulus. Pindoken Paulus gelah Onesimus enda mulihken man Pilemon. Situhuna, banci nge tetap ia ras Paulus bas penjara guna nampati dahin Paulus i bas meritaken Berita Si Meriah. Tapi ulin iakap Paulus Onesimus mulihken man Pilemon. Lit kata-kata si menarik, kataken Paulus maka erguna sirang kentisik ras Pilemon. Ntah pe lit kesempatan introspeksi diri. Gelah banci rasa lalap ras Pilemon. Genduari Onesimus lanai jadi budak Pilemon, tapi senina si meherga i bas Kristus. Keleng ate Paulus man Onesimus, bage ka pe ndauh beliden kekelengen Pilemon man Onesimus. Sada keyakinan ras pengarapen. Pemindon Paulus gelah banci Pilemon mulihi, ngaloken Onesimus ras memaafken adi salahna ndube. Bahkan nggit Paulus njaminsa, adi kin memang lit utang Onesimus gelah Paulus si nggalarisa. Alu meseksek, hal enda pindoken Paulus sebab ia enggo tuhu-tuhu ngecapken maka Pilemon seninana i bas Tuhan. Maka la ia biar-biaren ngerana bage pe man Pilemon. Tema si seh man banta i bas PJJ-nta sendah ngajuk kita kerina gelah ngergaken relasi si enggo terjalin sedekah enda ras ise pe. Sebagai makhluk sosial, la kita ngasup nggeluh sisada-sisada. Kerina kita butuh penampat i bas kalak si deban nari. Uga pa pe bayakna kita, pasti kita butuh kalak si deban. Maka sekali enda iajuk kita mulihi gelah tuhu-tuhu ngergaken relasi pertemanan, relasi persahabaten, bage pe relasi kekerabaten si enggo terjalin sedekah enda. Ngataken bujur kita man Tuhan erkiteken melala denga kalak si senang jadi temanta, sahabatta, bestie, ntah pe kade-kadenta. I bas si e penting kal i bas kita ngergaken relasi si enggo terjalin. Tidak ada dusta di antara kita. Bangun relasi si tulus. La lit kepentingan ntah pe si pertemani si X gelah banci si manfaatken. E labo mejile. Lit istilah kam kap aku, aku kap kam. Istilah enda ula plesetken jadi aku kap kam, kam kukapkap. Ergunalah kita man teman. Teman pe erguna man kita. Saling membutuhkan, saling berempati, saling menolong. I bas menjalin relasi ula hanya dirinta ngenca si ukuri. Tapi arus ka kita ngukuri temanta. Janah i bas si e, ya, i bas kita berelasi enggo pastilah turah konflik ntah pe perubaten. Banci jadi kita si salah ntah pe teman si salah, e sangat wajar. Tapi mari kita belajar ikutken ogenta sendah, ambil jarak, ya, sirang kentisik, guna saling mengintrospeksi diri. Kenca si e saling si maaf-maafen kita. Adi kita salah, meteruk ukurta mindo maaf, janah adi teman enggo mindo maaf, kita pe nggit memaafken. Janah soal si e enggo terus-menerus ilumbaken i bas PJJ-nta dalam rangka sasaran pelayanenta dewasa menerima perbedaan. Alu tema ngelakoken pupur sage, bulatken ukur erbahan perdamen. PJJ-nta sendah berkaitan ras nilai spiritual kekerabaten. I bas buku Garis Besar Pelayanan GBKP 2021 seh 2025, bage pe GBP GBKP tahun 2025 seh 30, ya. Tata nilai tetap lit lima si nggeluh bas GBKP, si adopsi bas GBKP. Salah sadana emkap kekerabaten. Janah i bas teruh enda kap kami deskripsi ras peta perilaku tata nilai GBKP K4 kekerabaten. Deskripsina saling peduli dan menghargai perbedaan dalam membangun kerja sama tim pelayanan yang sinergis. Panduan perilakuna menghargai setiap orang apapun latar belakangnya. Memberi kesempatan kepada berbagai pihak untuk berkontribusi. Terbuka dalam bekerja sama untuk menghasilkan nilai tambah, suka menolong orang lain, membangun lingkungan kerja yang kondusif. Kata kunci, peduli perbedaan. Kalimat afirmasi, kami saling peduli dan menghargai perbedaan dalam membangun kerja sama tim yang sinergis. Perilaku yang dianjurkan saling membantu dan mendukung sama insan, organisasi, dan masyarakat. Menghargai ide, pendapat, maupun saran orang lain. mengingat kontribusi setiap orang dari berbagai latar belakang yang berbeda-beda dan bersinergi untuk mencapai tujuan bersama. Terpuji gelar Tuhan. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo ialoken kami kataNdu, Tuhan memberkati. Suanken kataNdu ku bas pusuh perukuren kami. I bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin.